Sooreessa ikkinoha Sidaamu Diasporu Association daafira mashalaqqe aankeranna Sidaamu Diasporu Association assitano millimillo dagankerano ikko hattono Sidaamu daga baxillaanora xawisankera kowiicho ki'newa koyinsoommo. Dr. Biitu koyishanke ayirrisse dagge mereeronke xawishsha aattonkera ledonke noottohura Sidaamu Miidiyu Neetworke su'minninna daa''ataanonke su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Hawarre keerunni dayitto. Hawalle keeru keeshshootto Tsaggaye, anno kosoottoehura lowo geeshsha asse galateemmo. Eshi, hanni Sidaamu Diasporu Association hajo eate albaanni yaw gobbankera ikkanoricho beronna teyo ikkanoricho yaw lowohunni harunsinanni hee'noommo. Hakkuno obbo Jawaari Ahmedihu agaraano higgaawe ikkinokki garinni higge agarewokki garinni hoolate assinoonni millimillonninna wo'naalshinni ka'nohunni akkawaawe hatte akkawaawera woy ደግሞ Addis Ababaho woy Finfinne kalaqamino wuxiretenni babbaxxitewo Oromiyu qarqarubbaranna katammara ሰላማዊ ሰልፍ assinanni hee'noyeti doogo cunfanni wolere assinanni hee'noyi nootaati macciishshinanni hee'noommohu. Tee ledo amadante ደግሞ tenne golo assidhe busha assitaari huntaari ደግሞ jajjano huntaa nootanna wassanameyo deerrinni hattono mannu aana gawajjo iillitaa nootaati la'nanni hee'noommona tee ledo amadisiisse ikka hasiissa yaattori yaw Oromiyu giddo ikkaarichi gobbate deerrinni lowo tesno heedhaase daafira akkawaawe ninketino 50% yaa dandiinanni deerrinni Oromiyu ledo xaaddaawota ikkiteyo daafira hakko akkawaawe ikkaarichi ninkewano hige shiqaakki gedenna hakko ikkaaricho Sidaamu daga hiittoonni harunsa hasiissawo yitaata hattono diasporu Sidaamu ilama konni coyira maayinni beeqqa hasiissawo manna arragagga'ate mannu salaamaawe doogonni koye coye tirate yitaate aana ate widoo noohe sokka sayisse ka'eenna qaxxita techonke ajandi widira hingeemmo. Tini yaw gobbate hajo ikkiteyo daafira yee ise balaxisiise galaxxeemmo. Danchate Tsaggaye, እንግዲህ yiitto gede xa harancho yanna giddo እንግዲህ Itophiyaho bero kalaqamiyori lowo lowo geeshshanni yaadisaa coyeti. Umi hananfe la'nayi wote hatte gobba xa shiimare ndo keeru diilallo diilallitara ka'a wote mitiri bakka hakkiicho keeru heeraa ikki gede hasi'ra hasidha akale nootaati leellishaahu. ምክንያቱም kuni beetti higgaawete doogonni e'e hakkiicho loosano እንደገና hige mangistete ledo no loosano beettooti Jawaari yaa እንግዲህ qeerroo addi addi garinni lowo geeshsha hige mare nafi ikka hoogiro lowo geeshsha mobilize assa keeshshiyo beetto ikkeyota lawuxe tini daggara albaanni no anfoommo. Tenne lawuxera qeerroo lowo geeshsha wossanye miina godo'litiyote እና xa kayinni xa tenne budune tenne budune ganate tenne budune እንግዲህ shiba assate looso loossari giddota darajja'eyo hayle ወይም Itophiyu salaame gibba hayleeti umise mangisteno ikkitara dandiitanno woy mangistete mawaaqire giddo noore deninneteno ikkitara dandiitanno. እንግዲህ anfummonte gede እንግዲህ kuni coyi በጣም la'neemmote ejjeetto oosonke hiitto assine keeraancho sharro assitaa noota ijja azuuretenni umisi mangistete widoonni noo laanfenni kaanse qarra kalanqeenna macarrashaho ejjeetto ninketi ganantaa gedenna usuru mine e'aa gede assinoyi gari umisi hige xaa geeshsha qaangeemmoho. Hakkuyi gari xa togoo mannu hasatto albira sayisse ka'e mannu xa'mo albira sayisse hadhaa hayle ganate harinsho assinayi hee'noyitaati እንግዲህ anera leeltaaehuna xa Jawaari calla iima adhinayi hee'noyiraati kuni እንግዲህ qarra kalaqate hoonine assinayi hee'noyi coye ikkaati yeeti gammateemmohu. እና tennera ደግሞ በተለይ ሲዳሙ ኢላማ ikkiteyooti ayino gobba heeraahu diasporu ikko ayiddi giddo heeraahu Sidaamu ilama wedellu jawu geerchu wo'munku meyaati labbaahu tenne niqaatetenni takataattalaa gedenna hasiisaa ikkiri xaano hakka ninke wido hige ea ikki gede xa ninke affininte gede lowo qarri giddo e'ne xaatilla እንግዲህ መረጋጋት heedheenna xa qoqqowu coyi masmara amadara haraano riferendemete mannu qixxaawaano yannaati. Tenne yannara ደግሞ woluri kalaqamaa ikki gede wo'munku hasiisaahu gobba noohu tamaariyo beetti giddono noohu Sidaamu ilama ikkiyohu baalu social media no xaqqa'mahu salaamete መረጋጋት heedhaa gede akkawaawete assa gedeeti ani sokka saaseemmohu. ምክንያቱም xaqqa'mineemmohu salaame callatenniiti. Salaame callatenni ikkiyo daafira kalaqameyo qarrino heeri hakka ikkiro hasaawunninna amaaletenni tirama daafira hakkuyi garinni xiniqqaaqe assanno gede wo'munku mannira Sidaami giddo noohurano Sidaami gobba noohura Sidaamu ilama ikkihura baalunkura sokka saasaati hasireemmohuna tenne tiyaa hasireemmohu Tsaggaye na galateemmo. ዶክተር ቢቱ lowo geeshsha galateemmo anno እንግዲህ daganke xano tenneno berono yaw sokka sayinsoommo yanna yannantenni dagankeno Sidaamu miidiyu network widoonni update assinanni hee'noommo. Xaano ikkiro kuni coyi wolewa taraawaakki gede olliinkerano daannokki gede dandaaminke deerrinni konne coye abbaabasaarinni woyim ደግሞ batisaarinni woy ደግሞ ikkaano coyi aana lede qarra kalaarinni mimmitonke agarro, mimmitonke seejjino, coyi salaamaawe doogonni goofaa gede kala Jawaarino xirete assanota xa BBC ledo assiyoten intervenni la'noommo. ስለዚህ ninkeno hattee salaame abbate gobbate deerrinni tenne soro kalaqantewa insa hasaabbenna la'e taashshidhaha ikkewo daafira ninke hembeelambummo ikkinni hakko ikkaarinni focus uminke hajo aana በተለይ riferendemete ledo assinanni qixxaawo aana assinammora kawaanni qolle dagankerano hattono Sidaamu baxillaanora hattono gobbate gobbaanni heedhawo Sidaamu ilamara baala woshshatto assineemmo. Xa እንግዲህ ዋኒንke ajandi widira hingeemmo wote Sidaamu diasporu association ወይም ደግሞ maabari uurre gobbaanni Sidaamu daga, Sidaamu ilama hattono Sidaamu baxillaano, Sidaamu giddo ilanteyo manna milli assaanotanna Sidaamu giddo woy ደግሞ ayidde assinanni millimmora kaa'lo assate looso loosaanota babbaxxiteyo doogonni la'nanna harunsina keeshshinoommona hanni Sidaamu diaspora association ወይም ደግሞ SDA yine uurrinse maabari mayiraati xintantuhu? Ati maabaru sooreessa ikkakkinni se xawisattonke. Danchate Tsaggish, እንግዲህ ያው Tsaggish ያው shinqeemmo daafirana maati እንግዲህ Sidaamu diasporu maabari uurrate kaima ikkehu 2 diri albaanni እንግዲህ koye gobba hee'neemmo Sidaamu ooso በተለይ እንግዲህ koye Itophiyu giddo lawuxe te እንቅስቃሴ hanafantuno ikkinni እንቅስቃሴ jammartaa heedheenna 2 dirino albaanniiti yaw sa'ne sa'ne hasaawaati jammarroommohu. Kuni hasaawu mayinniho እንግዲህ xa kuni Itophiyu huneeti mangiste lowo geeshsha በተለይ ህወሓati mangiste እንግዲህ lowo geeshsha tadakkanta daggano daafira daafurtano እንግዲህ xaate uwate iillitano daafira mitiri lawuxe nafi heedhaa wote ninkera Sidaamu mannira Sidaamu manna wokkale kae Sidaamu maftera yekkeerama manni heera hasiisaa በተለይ gobba noohu gobba noohu yekkeerame gobba noohu Sidaamu manni mulee uurriha ikka ikkiro Sidaamu giddo assinanni millimillo roore lawuxe afidhaa dagganno. Hakkuyi daafira maara dihasaambeemmo yaatenni wossanamino manni hasaawa jammareyo. Hige Sidaamu alba Sidaamu manni addi addi gobbara heeraahu, Sidaami gobba woyi Itophiyu gobba heeraahu addi addi huneeti gamba yaannori heeranno. Kayi hatto xuxxulamino garinni gamba yinammontenni maara mitteenni gamba yine dimalammeemmo. Woyyaare maara dimalleemmo, assa hasiisaankero maara dimalleemmo yitaatenni hasaawa jammarru. Hakkuyi hasaawinni ingidihi mannu quxure hasaawuno lexxaa lexxaa hare macarrashaho affininte gede mittu diri na bocu albaanni SSDI yinayita Sidama Studies and Development Initiative yinayita limaatete teqwaamenna Sidaamu giddo xinaate assitaa teqwaame uurrinsha uurrinse ka'ne. Hatte uurrinsha uurra ninkera lowo geeshsha mennesha ikkitehonke gamba yaate Sidaamu mittee mimmito gamba yee malate, mimmito egennamate. Bashsho egennammoommo manni mitte kontinentera Ameerikaho heeraa manni, Kaanadaho heeraa manni, Awuroppaho heeraa manni hatto xaade mimmito egenname nafinni hasaawe egenniyona hakku lowo geeshsha doogo fani. Hakkuyi gedensaannino lowo geeshsha hagiirsiisaa garinni lawxe dagga, በተለይ ninke manni gamba yaanni hasaawa haraa wote SMN no uurrisate hanafo ka'u. Hakkaanni ka'eeti እንግዲህ xa ejjeettote miillano uurritu, በተለይ politika laeehunni በተለይ Sidaamu qoqqowo umosi dandee qoqqowo ikka hasiisaa gara laeehunni hakkoye malate ko ayidde noo manni ledo, gashshootu ledo, wole manni ledo no wedellu ledo hasaabbanni mobilize manna assate ejjeettote miilla uurritu astabaabbartaari. Hakkaanni lowo loosi loosamaa keeshshi. በተለይ wo'munku anfeemmonte gede በተለይ qoqqowu Sidaamu qoqqowo xa'mo laeehunni mangiste hakkeeshshi geeshsha coye wona xa'mo uminsa alba qolte hadha gede fiqaadenya ikkite assitu gedensaanni gedena duumbalte qolate mukkara assiteyo. Hatteera Sidaamu ejjeetto lowo waagaati kaffalteehu, lowo looso loossiyo እና hakkuyira ደግሞ kaa'lo ikkate ejjeetto calla ayidde nooti millite ka'e calla wuxxeeta abbitara dandiitana, kaa'lo ikkate wolu gobba noohuno ninke giddo noo manni ledo kaa'lame loosate maara higgaawe ikkiteyooti addarejaajete Sidaama wo'manka hanqaffaati. Gobba nooha Sidaamu ilama ikkiyoha, Sidaamu giddo ilame lophiyoha, Sidaamu baxillaano ikkiteyo mannoota baalankanni hanqaffara dandiitannoti mitte uurrinsha higgaawe ikkiteyooti hasiissaanke yaannohunni hala'ladu uurrinsha hasiissaanke yaannohuna hakkuyinni xa mito 10 agani albaanni tini uurrinsha uurritara dandiitiyo. እና እንግዲህ hasiisiyo coye no መነሻ ikkiyo coye konneeti yaateeti hasireemmo. እሺ ዶክተር ቢቱ lowo geeshsha galaxxeemmo halashshite dancha gede indoom qaxxale xa'mate hedoommo hasaawubbano kikkisse raa yaatto yaw lawishshaho SDAIO hanqaffawo yitaata Sidaamu ilama Sidaamu giddo ilaminohano Sidaamu baxillaanono baala hanqaffaata raa yoottona hanni qaxxale demmo SDAte ledo amadame hiitte politiku dirijjite ledo woy demmo ammanote uurrinsha ledo woy babbaxxiteyo uurrinsha ledo loossaanso alaamise waannisi maati yitaate ማለትም ikkiteyo politikura affiliation noose woy ikkiteyo ammanote dirijjitera yitaata teeno hanni dagankerano harunsitaarirano xawisattora koyiseemmo. እሺ danchate Tsaggish, I think tini xa'mo በጣም ወሳኝት. Tini Sidaamu Diasporu Association yineemmo wote እንግዲህ wo'manka Sidaamu community ikkiyoha gobbaa heeraa manna hanqaffaati. Hattee yineemmo wote politiku amelekaakete Aye politiki dirijite ledo diloossa, wo'munku politiku abaalaate ikkiwa ingiri politiku amelekaakete oppinete yaate. Kowiicho politiku bandaari dino, manna amelekaaketete bandaari dino, hayimaanotu bandaari dino. Islaama ikkiwa, kiristaana ikkiwa, ammano afiriyo ikkiha koye baala wo'manka hanqaffaate. Politiku amelekaakete natsate, aye politiku amelekaakete afiriyohano hanqaffa. Hatto yineemmote እንግዲህ politiku ajanda diharinseemmo ikkinnina politiku manni politiku harissaari ninke abaalaate ikkite ninke ledo loossanno እና kayinnilla waannu afa hasi'neemmo, mitte politiku uurrinsha daggaffe wole ditaqaawwanta. Wo'manka ninkera sidaamimmate gambooshshinke sidaamimmate ikkiyo daafira sidaamu xiqimeeti albaa saassanno. Tini Sidaamu Diasporu Association umi waanna priority na waannu natibe maati? Sidaamu xiqime aye doogono compromise diassitanno. Sidaamu xiqime agarsiisate, sidaamu ooso gobba noota hakkuyi alaamira sharrantaa gede assitanno yaate. Aye doogono aktivismeteno ikko, miinju womaashshu kaa'lonnino ikko, addi addirin limaatete looso ikko, politiku looso ikko, maabaraawete looso sidaamaho xaqqamaa gari hara'a gede hakkuye suwisate looso loosateeti Sidaamu Diasporu Association waannu alaami እንጂ mitte paarte daggaffe ka'e wole paarte taqaawwanta dirijite di''ikkitiyo, mitte budune daggafe wole budune ደግሞ gantara ka'aata di''ikkitiyo. Wo'manka hanqaffe sidaamu mittimma uurrite kaajjitaa gede, sidaamu wolu Itophiyaawe ledo kaajje hakkuyi hatte gobba giddo, Itophiyu giddo maftesi agarsiisire heeraa gede, qeechasi ደግሞ afiraa gede, likke sidaamu deserve assa ወይም sidaamu iilla hasiisannosi qeecha afiraa gede hatte gobbara silxaaneteno ikko, miinjuno ikko, aye maabaraawete agelgilooteno ikko hakkuyira hasiisaa looso, በተለይ gobba Itophiyu giddo heedhe ወይም sidaamu giddo heedhe loossa mangisete ባለስልጣናት ledo, politiku dirijitooti ledo, wole limaatete maabaraatu ledo, sivikete movement harissaari ledo kaa'lame loosate, sidaamu xiqime agarsiisate yaate. እና waannu alaami SDA no uurriteyo isooti እና konneeti yaa hasireemmo, uurriyo alaamino waannu isooti. እሺ ዶክተር ቤቱ xano lowo geeshsha galaxxeemmo halashshite ottonke xawishshira. Yaa wona kayisittonte gede SDA uurritunku shiima yanna nafu ikkiha ikkiro, sa'u yannara Itophiyu giddo noo politiku iibbabbo ka'nohunninna gobbate deerrinni loworichi yanna yannante soorramate ledo amadisiisse SDA Sidaamu Diaspori uurrinsha babbaxxitewo doogonni xawissanni, hattono sidaamu xiqime ወይንም ደግሞ sidaamu horo kisaarichi daanno wote sidaamu daga wona yininte gede babbaxxewo garinni hojji hojji deerrinni shiimu shiimunni xuxxullanni hedo worrayita hattee gamba assite sidaamu ilama uurrinsha xawissanni keeshshitewona. Xa kayinni tee ledo amadisiise mitte kayisate deemmoti, SDA uurritunku lowore assitaa keeshshitewona, hanni baalante yaa sidaamu kiirote nafu wole ilamanni baara widoo noori ledo la'nanni wote ajeewa nafu ikkiha ikkiro, gini babbaxxitewo akkawaawe no sidaamu haammate nooti. Lawishshaho Wodiidi Afrika kayisa dandiinanni, Semeeni Ameerika kayisa dandiinanni, kowiicho Kanaadahono ikkiro ajeewokki mannaati ani noommowa noohu, Europeteno ikkiha ikkiro hatto Awustiraaliyahono lowo manni noona, kuri baala iillate assinanni hee'noonni millimillo malabbawo yitaate minalbaati tenne hayyono xa hattoo mannira tee uurrase macciishsheyokkihara uurritewo alaama assitanno millimillo laeyokki mannira minalbaati kawaa qolteno tenne kaayyora yite horonsidhe sayisatto yaa macarasha sayisatto sokka heedhaana, sidaamu ilama bayichoho noota Afriku giddowano, Afriku gobbarano ikko, Europeteno hattono wolu Ameeriku Eezhiyu gobbuwara noota iillatenna TSDAte giddoonni Hanqafante wona yinummota gilletenninna shiimu shiimu assine contribution organized ikkitewo garinni hanqasaqqasate assine no millimmo malabbawo. Xa nootino ikko ganiidira minalbaati heddinaa heedhinoeri wo'manka Sidaama iillate maati ta aana shiima hedo worattonkereeti? Danchate Tsegish, እንግዲህ wona yuummonte gede ninke xa tinni uurrinsha hanafantunkunni wossanamino aganaatilla, mito 10 aganaati ikka noohu. Kunni 10 agani giddo roore tukurete uyine sa'noommohu hige wo'man በተለይ xa ninkera Sidaama baalaho umiha ikkewo coyi qoqqowu haja ikkitewo daafira hatteera assinanni milli milloraati milli yinanni wolootu aggaarootinke ledo keeshshinoommohu እና roore tukurete uyine hatteera loonsaa keeshshinoommo. Hattee assinummote kayinni manna noowa baalunku gamba yaanno gede, Sidaamu haja heedhaa wote hasaawate malamate manna gamba assinaati keeshshinoommohu, gubae woshshinanni. Tini gubae assineemmoti roore yanna conference calletenniiti assinaa sa'noommohu. Tenne conference call assineemmo wote email contact noonke mannira baalaho sonkanni, hakku manni ደግሞ afewo mannira soanno gede assinanni. Facebooketeno koye Messengerete widoo, Vibereteno sokka sonkanni, hatto assinanni manna dandiinummo wolqa gamba assinaati keeshshinoommo. በተለይ hasaawa hasaambe ka'ne malamme mitte አቋም amadate teera እንግዲህ kuyi albaanni fushshinoommo መግለጩባ አቋም መግለጩባ mise taje ikkitara dandiitanno. በተለይ Sidaamu konne qoqqowu xa'mo tumo afidhukki keeshshitu yannara lowo geeshsha እንቅስቃሴeti assinoommohu, መግለጫ fushshinanni, mangisteno hasaassambanni, mannankeno keeraancho doogo ikkitewo garinni sharramaa gede hasaassamba lowo geeshsha keeshshinoommona hattee assineemmote mannankeno hasaawinsoommo gamba assine. Hatteera እንግዲህ iillate mokkorroommohu maati? እንግዲህ xa umi darajinni komite astababaare uurritu yannara umosi wo'mante alamete akkawaawenni mannu wokkalamaa gede assate xirete assinoommo. Awustiraaliyunni, South Africunni, Awuroppunni, Semen Ameeriku እና Kaanaadunni mannu tenne komite giddo raa yaanno gede hanqafamaa gedenna hakku manni ደግሞ akkawaawesira noo manna iillaa gede, kowiicho ninke hasaambe ka'ne murreemmo muro mannaho iillishaa gede, duduwo iillishaa gede hatto assinanniiti kakkaasaa gede lowo geeshsha looso loonsaa keeshshinoommona xaano ikkiro hakku baqe looso di''ikkiyo, baqetenni raa diinoommo. ምክንያቱም wole tukurete hasiisiyo loosi yannate noo daafira isera tukurete uyine keeshshinoommohura kuni kayinni albillittete manna iillinanni noo noo akkawaawera wossanantewo adderejaajete kalanqanni harate pilaaneeti noohu. እና kayinni wo'munku mittu manchi nafi noo akkawaawe ikkituro diyaaspooru tasaattafe kae wole aguri wolu woliri nafinni wole hasaawa assinannihu aleenni mimmito egennama, mimmitu ledo egennamme ka'ne ku'u ku'iira iilla umise mittoreeti. Mittu manni Sidaamu gobba noohu qarru iillasi wote hakkuyi qarramihura iilla umise alaamu mitto alaama ikkitewo daafira hatto xaande ka'ne eweli hiikko nooro, ewelo hiikko nooro afa wossanya ikkitehura albillittete hakkuyi garinni database kalanqe ka'ne mannu noowa anfe contact amande ka'ne noo noo akkawaawe manni ደግሞ xaada hatte akkawaawera xaada, ለምሳሌ Awuroppaho noohu Awuroppaho xaado kalaqe mimmito kaajjishaa gede, South Africaho noohuno hatto, Awustiraaliyaho noohuno hatto, Ameerikahono wolewa Kaanaadahono noohu hatto assaa gede albillittete axxanaakkarate እንግዲህ አደረጃጀቴ hatto ikkide noo daafira kunni garinni wo'manka Sidaama iillate, Sidaama ninke mannira Woy gobbanke Sidaamu gobbara loosate noosi ajuuja wo'munku xawo abbe kae amaalammayi gede assate hattoo looso loosate ikkide noonkena kae jimmire no xirete assinayi hee'noommo yaateeti. እሺ ዶክተር ቢቱ xano galaxxeemmo እንግዲህ ፕሮግራሜንke gudate widira hinge ha'nayi hee'noommo. Yaw umi barra ikkewo daafira kuyi ka'irano koyinsanni SDAte ledo amadamewore mashalaqqe hattonke Sidaamu dagarano sayisatto yine hendeemmona xa kayi goofimarchoho sokka sayisattora hasireemmo baalunku Sidaamu ilamara hattono Sidaamu baxillaanora beteley baxxewo garinni riferendemete qixxaawo ledo amadamehunni SDAte Sidaamu ilama ikkewohu baalu Sidaamu woyyaaweenna laeemmo yaannohu baalu hiitte poletiku amelekaaketeno heedhosi hiitte maara hiittee ammanono ra yaannoha ikko kayinni tini uurrinsha woy tini kuni maabari aye poletikino fano ikkewota dange Sidaamu hajo daafira aye yannarano hasaawa dandiinayita e'ne ka'ne aneno la'aae kunine beeqqa dandiinayita koyeno Sidaamu ilama ikkitewore babbaxxewo bayicho noore koyisatto gedenna hattono diaspooru Sidaamu ilama gobbate deerri assine hee'noyi sharrorano dimokiraase abbate hattono federaalizime gobbanke aana loosseenna la''ate ma assa hasiissawo, hiittoo ikkite beeqqa hasiissawo, gillete deerri beeqqate mokkortaari formaale organized ikkitewo doogonni hiittoo beeqqa hasiissawo yitaatanna goofimarchohono usurantewo ejjeettonkera wona yaw kikkisse saoottona insa ledo amadameworinnino sayisatto sokka heedhuro kuri baala te baasaricho kikkisoommona sokkakki sayisseenna techota kowiicho gundeemmo. Minalbaat SDA harunsa hasiraahu SDAte widoo yanna yannante mashalaqqe afiraa mannira mayi aggaxxame nooro lawishshaho Facebookete peeje fanneenna hakkiicho mashalaqqe follow up assaata website ranke yaa gooffeenna announce assineenna hakkaannino ikkaare raa yaannota kuri baala gamba assite sokka sayisseenna techo programenke kowiicho gundeemmo. Danchate Tsagish, እንግዲህ hawummoro qaagisattoe mite mite naxibbana umi darajinni saasa hasireemmo sokka እንግዲህ mittore xa በተለይ Sidaamu diaspori gobba noohu mittore assaawaraati hasireemmohu. Ninke Sidaamu gobba hee'noommo wolootu la'neemmote quturenke lowo geeshsha ajjeyo mannaati. Ikkirono kayinni quturenke nafi ajjuha ikka ikkiro sai mittu diri giddo na mittu diri giddonna daratu loosamiyori gamba yine malammeenna gamba yine hasaawa jammarrummonkunni loosamiyori mageeshshaatiro ise heddinaraati hasireemmo. በተለይ በተለይ SMN widoonni SMN hanafaminohu koye diasporahooti. Diasporahooti. SMN konseptete tsuufe raa yineemmo በተለይ ዶክተር በኃይሉ Bekkeerihu umo SSDI yinanni dirijjite uurrisate gamba yine hasaambummo yannara Museoo ledo Muse Alamaayyehunna"oo Waaqayyo'oo ledo Waaqayyo Damassahunna"oo ledo gamba yine hasaambummo yannara mitte komite ikkine loonsoommo. Ndo Sidaamu vision በተለይ tenne aggaxaamera Muse Alamaayyehunna Waaqayyo Damassaha lowo geeshsha galatateeti hasireemmohu ani. Umo jammarre tini Sidaamu manni gambooshshi ikkara lowo hanafa woyim lowo looso loossinoreeti kuri roduuwinke. Hakka wote gamba yine manni giddo ለምሳሌ ዶክተር በኃይሉ Sidaamaho miidiyu hasiisaa yee kae tenne hassaaweeti albira ha're dayino. Miidiyu hasiisaa bakka miidiyu gobbaan priority umiti ndo wole limaate loosate albaanni miidiyu hasiisaa yee. Hatti hassaawe wolootuno manni adhaa wolootuno sheere assaa dayita hatti hassaawe tablaalla'aa hadhu. Mayaateeti hatto hassaawe kalaqantaahu gamba yaatenniiti, gamba yine hasaawatenniiti, gamba yine malamatenniiti. Faranje ideaho እንግዲህ idea sidaaminyunni እንግዲህ assaawete woy hassaawete yinayina hassaawete faranje lowo waagaati uyitawo. Hassaawe miliyoone birre fushshi'ne hidhine dianfayi. Mittu manchi dagga hasaawe qallaale dikkitino. Hattee hasaawe haa'ne amaalamme ka'ne looso hosiinsayi wote loworeeti. Kuyi daafira diasporu gamba yaatenni kune SMN gedee xa kune mimmito information soorri'nayi hee'noommo miidiyu gedeeri uurrara ayidde mare kae degmo kuni miidi mannaho iillara lowo looso loonse manninkeno konne miidiya lowo geya kaa'laano kunino danchaho. Tenne aggaxaamino yaa hasireemmohu kuni miidi agarame mittore karsami ikkin wolu anga wori ikkin politiku manni anga wori ikkin በቃ ንጹህ ikkitino information mannaho keeraancho information mannaho iillishaa gede assate wo'munku kaa'lamaati hasiisaahu yitaati wora hasireemmohu. Loonsayi wote soro heedhara dandiita. Soro mitte fushshine ka'ne togoo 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 yina ka'ne calla raa yaa dihasiisanno, su'ma huna dihasiisanno. ጥንቃቄ assa hasiissanno. እንክብካቤ assa hasiisaanke በቃ koye quuphichu gede ninke በተለይ ሲዳሙ ሲዳማ uurrinshubbate hasiissaati. Sidaamu uurrinshubba quuphu gede ጥንቃቄ assine agara hasiissan yitaati nooe በተለይ SMN gede uurrinshubbana hakkuyi gede ninke xaano mayaateeti hasireemmohu Sidaamu diaspori Sidaamu limaatera Sidaamu mahbaraawete heeshshora ikonomete limaatete wo'munkurichira kaa'lo ikkitaa dirijjiteeti. Sidaamu ooso gobbaanni illanno di Sidaamu ooso calla Itophiyaye gobbaano ikkina wodanu hiikkootino hakko gobbate giddootino wo'munku. Koye manni manni gobbara farsha nafi yine hee'nummoro wodanu ninke manni ledooti noohuna kuyi daafira Sidaamu diaspori gamba yaate mimmito hasirate xirete assate hasiisanno. Hanse anfara calla ikkikkinni togoori xawona Tsagishi yinona addi addi platformubba heedhaate SMN widoono ikko እንደገና xa Facebook SDA ta xa muli yanna fanne ka'ne launch assineemmo hattee widoonni hassaawe aate hattee widoonni kontakte assatenni hassaawe'ne uutinara gamba yitinara qacce amada mittore ditaqqanta. Qacce amande ka'ne calla wosanamino manni loosaata la'a ditaqqanta Sidaama. ወይም hattee eweloo togoore loossanno yine calla negetive ikkiteyo hassaawe arraama ditaqqanta. Hati xaqqantaakki daafira gamba yine ka'ne even so'noyeri nafi hee'niro gamba yine malamate. Ani mittoreeti ammaneemmo. Mitte hassaawe heedhuha ikkiha ikkiro mannuwa shiqishe kae ammaneemmota hakkiicho amaalamme ka'ne malle tirre ka'ne macarrashaho xaqqamaare amadaati. እንጂ ani yoommoti calla ikkitu ikki yee kae hareemmo harinsho ወይም ha'neemmo harinsho dixaqqanta. Kuyi daafira tini fooreme fanoho wo'munkura Sidaamu diaspora association fano dange ka'ne sibsaba woshshinayi wote noonke hassaawe shiqishate imeeleteno ikkito imeelete adrashshi noonke xa Facebookete page fannayi hee'noyi hakkuyinni noo'neta hassaawe baala aatenni tini dirijjite ወይም tini kuni maabari lophaa gede assate looso loosa hasiissanke. Ditiyo ninkera callaati daggaa ilamarano mitte uurrinsha xa worroyti ilamate ilamate sa'aata ikkita hasiissa ikkitara hasiissa daafira tenne wo'munku diasporaho hee'noommori wodanu giddo gashshine ka'ne tini dirijjite xanaakkartaa gede assate tini kuni maabari kaajjaa gede assate kakka'a hasiissanke. gambe ikkiteyo constructive ikkiteyo ሀሳብ aa hasiissanke yitaata woraate hasireemmohu. እንደገና ደግሞ ayedde no በተለይ ፖለቲኩ mannino ikko gobba በተለይ Sidaama gashshaano manni aye sappo aye ayerichira Sidaama diaspora gobba nooha kontakte hasi'ne ikkiha ikkiro xa layine no yaate layine fa'nantiyo wossanamino manna calla amaallayihanna xaandayiha ikkikkinni xa koye gambooshshu noonke kunni gambooshshi kunni maamari ledo loosate hasi'nayi looso loosate limaatete di gashshootu miilla calla di ikkiyo dirijjitu limaatete dirijjitubba no wole ninketi politiku dirijjitubba no aye sappoorte ninkewi Sidaamu diaspori assara hasi'neemmore በተለይ Sidaamu xiqime agarsiisaare Lainohunni ninke ledo loosate kaa'lamate duumballitte dihingeemmo. Kuyi daafira proper ikkiteyo channelenni xaande ka'ne hasiissaare formale ikkeyo garinni, formale ikkeyo gari koye duumbaanni ikkikkinni qaxxita xaande ka'ne ninkeno rainonke ስራ አስፈጻሚ noonke ቦርደte አባላቴ no አደራጃቴ ha'nayi hee'noommo xaxxanakkarate harinshooti ha'nayi hee'noommo. Kunni muli yanna giddo xaxxanakkarate wo'munku masmara amadayineeti tanqasaqqansayi hee'noommona hakkawote proper ikkiteyo channelenni xaande ka'ne hasiisa diyaasipooru sappoorte afirate looso loosa hasiisa. Ninkeno ደግሞ ninkeno ninkewa calla dangara dihasi'neemmo. Ninkeno hatto anganke raayine ka'ne albira qolle iillate wo'ma ayidde noo mannano iillate xirete assineemmo yitaati nooena kunni garinniiti እንግዲህ sokka saysammora hasireemmo. Wolu በተለይ tenne xa yannate haja lainohunni በተለይ qoqqowu haja ninkera umi prioriteeti. Wona hanafote jammarrummonte wote yuummonte gede umi Sidaamu xa diyaasipooru gobba noohu baqa tini ilama ejjeetto yitunte gede tini ilama baqa Sidaamu manni xa'mo fitaawe ikkiyo garinni tumo afidhaa yanna ikka hasiissaase. Baqa kunni gedensaanni Sidaamu xa'mo addi addi silxaanete xiqimen womaashshu xiqimen yine Sidaama hirrayi yanna ikkitiyo ejjeettote oosonke hatteeti yitiyo baqa tini macarrasha ilamaati yitiyo. Kuyi alba anfoommo Sidaama hiitto hirranni Sidaamu xiqime silxaanete hirranni sa'noyita. Hatto ikka dihasiisanno. Sidaamu ayidde xa noo huneeta la'a hasiisanno. Quxure lexxitanno populatiineeti. Ikonomete lopho dino. Gobbanke nooti ruukkashote ruukkitiyo irsha loosi'nayi baatto dino. እና manninke timirtetenni albira hige hare limaatetenni lophe noo bayicho heere prospere assa hasiisa, duroo'ma hasiisa. Buxe kae godaana woy doogo fula dihasiisa, huuccira dihasiisa. እና hattee assate kayinni wo'munku mittu gari ka'na dandiineemmohu tini mawaaqirete qarri Sidaamu giddo noo tidhama hasiisa. Killete xa'mo Sidaamu keeshshiyo xa'minku tini ifitaawe ikkiteyo garinni xaa geeshsha qolantu ikkiti keeshshiteyoti Sidaamu xa'mo killete xa'mo malse afira hasiissa. Muli yanna kune እንግዲህ manninke mageeshshi waaga kaffalloommoro affinoonni. Xaano ikkiro waaga nafi kaffalliro xaano እንግዲህ xa jammaranteyoti tini tini riferendemete yinoye murroye barri hakku barri keeraanchu gari haraa gede mangisete ledo mangisete gashshaano ledo tabaabbarranni malammanni kuni barri giddo mannu dimtsesi tugaa gede assa hasiisanno. Hatteerano እንግዲህ wo'munku tanqasaqqasa hasiissanke. Gobba noohuno giddo noohuno Sidaamu ilama baalu keeraancho ikkiyo garinni mimmito malamatenni tanqasaqqasa hasiisa yitaa እምነቴ nooena hakkoye assa hasiissanke. Wole macarrashaho yaa hasireemmoti Tsaggish እንግዲህ wole hawummoro qaagisattoena Sidaamu taarike giddo umi garinni ka'e Sidaamu wedelli millimillo assitaa keeshshitiyo. Wona yuummonte gede ninke macarrashu ilamaati yite ka'e ejjeetto. Mito mito wote እንግዲህ ejjeetto giddo afeyokkihu ejjeetto togoote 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 yaanni ikka ikki su'ma worannege macciishshineemmo miidiyahono social miidiyahono ikkiro waannu miidiyira. Tini kayinni giddo ejjeettote kaima afa hoogatenni woyim mitu mitu bunsheno loosaho ani ejjeettote yaanni su'mira daafira ikkara dandaanno. Kayinni ejjeetto waanna kaimise baqa Sidaamu xa'mo woyim Sidaamu killete xa'mo Sidaamu mabte baqa ninke ninkewiinni tenne ilamanni agarantukki disa'anno. Tenne agarsiinseemmo yite qorraaxxe irmija adhite ka'e oosooti. Salaamaawe doogonni እንግዲህ wo'munku qaangeemmo gede salaamaawe doogo miliyeene manna ikkaha salaamaawe salfe fushshite Hatto assite lowo geeshsha loossanni keeraanchu garinni tsaxxita agarte harissino oosooti. Hakko ingidihi hattooha haro Sidaamu haro yite lowo geeshshaati assiteyo salfe salaamaawe furra gaadono yite hatto keeraanchu garinni alamete darajinni lowo geeshsha maala'linanni garinni keeraanchu garinni inqisiqqaase assita keeshshite. Kayi mangiste tikurete aa hooggiyo daafiranna chilla yite ka'e macciishsha gibbiyo daafira macarrashaho kayinni insa hunteyo ikki doogonni macarrashaho mangistete widoonni noo laanfe kalaqamiyorinni macarrashaho tini ooso ki'neeti tenne assitino yineenna beebbate usuru mineeti xaa geeshsha ooso tini lowo geeshsha qarrantaano beetesebensa qarrantaano oosonsa qarrantaano mittore assiteori dino. Anenna ki'ne wo'munku gede keeraancho looso loosse heedha oosooti, tamaartiyo oosooti. Tini ooso mikiniyaatiweello usurante ka'e makara la'ano daafira mangistete gashshaano hasiisaa doogonni tenne fitihe la'e ka'e ooso tenne natsa agurte tirtaa gedeeti ani xa'meemmohu. Woluno geerru Sidaamuhu tennera dagmo gashshaano federaalete jammarte noota mare kae seerunni amade kae tini ooso tidhantaa gede assa hasiisa. Mikniyaatum tagawe dikkino. Tini ooso tidhante insano riferendeme tuga hasiissansa. Hakkuyi gedensaa daanno hagiirra ledo beeqqaano ikka hasiissa. Wole wonjala diloossino. Sidaamu mabtiraati yite ka'e milli yitinohuna tini ooso alagbaabe lowo geeshsha qarru giddo e'anotaati macciishshineemmohu. Ingidihi kawi usurante noowi Hawaasi nafi kaanse ka'ne wolewa haa'neeti ha'ne wolu usuri mine zoorri assine beetesebeno fiixuno gwaaddenyu xa'maakki gede hattino digara hattino uurraate hasiissaahu mannu Sidaamu baalunku tenne ooso tankabaakkaba hasiissanno. Beetesebensa lowo geeshsha kaa'la hasiisa እና እንግዲህ tenneeti yaasireemmo diasporaho noohuno baalu tenne ooso kaa'late assinanni millimillora wo'munku kakka''aate hasiisaa inqisiqqaase assinanni hee'noommo digundoommo hasiisaa kaa'lo assate ninke doono millinanni hee'noommora diasporaho heedhino baalu mannu tenne inqisiqqaasera wo'munku anga'ne diriirsitinaraati xa'meemmohu. Kayi goofe hatti millimillo gooffera yitaate hasiisaa garinni mashalaqqe uneemmo'nena kayinni xaano noo'no akkawayi akkawayetenni wo'munku tenne ooso sooshaal miidiyuno ikko addi addi gari diyaasporu SDA woyim Sidaamu Diaspora Association assita xa'mo woyim inqisiqqaasera te ooso kaa'late woyim aጠቃላይ Sidaama loonsayi loosira wo'munku kakka hasiisa yaateeti hasireemmona galateemmo. Ishi Dr. Biittu lowo geeshsha galateemmo baasaricho kayisootto mito mito indoo manni kayisoommokki ledde kayisootto lowo geeshsha galattineemmo. Yaw ati yiittonte gede shiima hedo worate mittimmanke saiha mitto dironna woy ደግሞ saiha lamu diri giddo shiimunni gamba yaatenni lowo soorro Sidaami giddora daggate ninkeno qeechanke fulate wo'naallaa keeshshinoommo. Hatteera beteley SMN kayisitto wote SMNra albaanni gilletenni kalaa Habte Yaaqoobihu Sidaama Heritage Network yaatenni YouTubete aana manna koyisanni callichisi millimmo assaa keeshshiyo. Wona yittonte gede ka'aanni noo xaadooshshi widoonni demmo Dr. Bayilo hattoo hedo haare dee wote gamba yine SMN uurritawo gede assinoye. Teera demmo baalu Sidaamu fullahaano baara wido heedhaari atenni cimmire hattono Dr. Wolassa oono qeechansa fultiyo huneetaati noona tini leellishshaankehu gamba yine loonsummoha ikkiha ikkiro dagankera woyyaawewore shiqisha dandiineemmotaatina xano ikkiha ikkiro ninke kawaa qolle sokka sayisa hasi'neemmohu ayewano gatto gataari heerara dandaanno, ayewano xeeore heerara dandaanno, loosaa manni sorara dandaanno. Gini so'nummoha nafu ikkiha ikkiro hattee so'noommo daafira albinku assineemmore calla mulqine tunganni hunnanni hattee aana calla fokise assinummo ikkinni xano ikkiro hattee woyyeessi'nanni hattoo qarri kalaqama wote tidhinanni mittimmanke duure amadatenni mittimmanke aana loosatenni diasporahono hee'noommori baara widoo hee'noommorino Sidaamu ilama hattono ayidde noo mannino mittimmasi kaajjishao gede kawaa qolle sokka sayisa hasi'neemmo. Tenne yannara Sidaamaho tee yannara calla ikkikki qoqqowono afi'nummoha ikkiha ikkiro Sidaamu afi'rino qoqqowinni Horonsi'rara dandaanno mittimma sagadhirooti. Mittimma nookki yanna qoqqowo mittimma heedhukki qoqqowo ikkina aguri gobba ikkina nafu hee'ra didandiinanni. Hakkoye la'noommo. South Sudaane la'noommo 2011nni te'e Sudaane semeenitenni woy ደግሞ aliidi Sudaanenni baxxitu mittimma nookki daafira beteley gashshaano oote akkawawe mittimma nookki daafira xaa geeshsha kuni olu aanaati noohu mileenete kiirranni mannaati goofinohu mileenete kiirranni mannaati udiraa noohuna mittimma hoogguha ikkiro gobba nafu ikkine daganke woyyeessa dandiineemmokki daafira qoqqowo ikkineemmo woteno qoqqowu gedenaannino ikkiro mittimmanke duure kaajjisha hasiissanno. Heeranke badooshshe salaxxanewo garinni hasaawatenni tira hasiissanno. Hakkuyi gobbaanni koye kayi rabba'akkirichira gosoomittetennino ikko wole woletenni babbaxxineemmo coye lowohunni daganke badhera qolaha ikkinota anfe mittimmanke kaajjisha hasiissanno yitawo sokka sayisateeti. Wole kayi baara widoo hee'noommorira shiima sokka sayisanni no kawaanni pirogiraamenke gundeemmo. Lowiddaannu seejjotenni egennaammu egenno'nenni Sidaama baara widoo nooha gamba assitine mitto assitine gede xa nookkiha ikkiro beteley tini pilaatifoorme SDA uurritewo hattee widoonni dagginanni hedo'ne wortinanni ikka hasiissaare xoqqontinanni limde noo'neri limde'nenni kuni uurriyo maabari kaajjawo gede assitinara anino kawaanni qole qummi assa hasireemmo. Dr. Biittu yannakki uute Sidaamu diyaasipooru maabari woyim assooseeshiine ma assitanni nooro assate heddiyo mixo maatiro tenne kuni maabari ayera uurriyoronna aye hanqafaaro halashshite oottonke xawishshira umi'yanna hattono Sidaamu miidiyu neetworkenna daa''ataanonke su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Wole yannara no hasiissawo yannara ingini ateno ikko woluudde loosikki miilla koyinsanni dagankera yanna yannatenni mashalaqqe aate ninke widoonni miidiyu fanote ki'neno horonsidhinayi dandiitinayi mashalaqqe dagate iillishate macciishshaanonkenna daa''ataanonke hananfummonkunni goofimarchu geeshsha ledonke tenne pirogiraame harunsitina keeshshitinohura Sidaamu miidiyu neetworke su'minni lowohunni galaxxanni techora Sidaamu diyaasipooru assooseeshiine aana hala'ladunni assinoommo hasaawa kowiicho gundeemmo. Wole yannara wole pirogiraamenni dangammo geeshsha keerunni keeshshe keeru xaadonke. Keerunni salaamete.